Hey guys, haino hai lamsok bai phibo kwtal vlog o, hwnkhe belai no good news homa ha, good news tong liya, mane din kaham din hata, din kaham hatini bagwi khe. Hwnkhe ama sok phaisa phaijak, yang tete bai kwnwi le, le ama, le yang khe tete, hai rok lai ka. Hai. Hwnkhe ani o mairok paitwi paitwi wng tongmani ba, borok mairok rok tubuphaitwi phailaimani, hwnkhe ama khe ano lwngkha khe chakhumra thwkama, thwkama, khoklo thwkama, khoklo bai khe ha. Hwnkhe char char muchung jak ri, o call khai khe swngsa ha o khe ba, ang bo chakhumra bai bo hara khe mui chamchuk tongnai sa khe ba, tabuk khe twi phaimani. Hwnkhe tabuk borok sokphailaijak, yang tiffin bo tongo, tabuk chalai kra. Ang mai chokwi tongo to, mai khuimani thik sang tongo khe borok bo waisa bai sokphaijak khoroksa, tabuk chalai kra. Tini oro bag kotorma bai kaisa khe bosta hai mairok. Chalai kra, chalai kra. Lengjak ha. Leng haya to, ya ha si pa, tri jong, jong si bai si mairok ma twi ma. Kosto ma khalai jala ka. Sak bai bai la. Dede apa? Susah lah sini. Chalai kra. Bo vlog khai tong phaio. Kumra ma chalai nai ko. Ge tabuk khe. Tiffin no sai parai la hara. Amra chalai phigra jono kaisa. Olei moso rok bo tongo do, olei yang. Oro amra o moso se kwrwi hiya aswk se. Khe kwrwi, omo le tama o cha se nai bo. Khe bono tabuk. Ano le moso bai mosla khe abo. Sombai moso khe. Bolo nyal ha, tabuk chalai kra jono kaisa. Nadi. Chalai ani. Ama bo chakhumra helai tongo, moi rok songani. Kaks pai bole ho. Sabai pai, nuk pai. Tini khe bumani yani mami songjak masa onai. Khe yang khe ready khai tong ha. Mwnak mas khai tong si watwi wana hamba. Ale omo khe wok ha, hwnkhe oro khe broiler, leg piece rok bo tongo, khe ta wok ha bai chakhumra khe songnai na. Wok ha bai chakhumra khe songnai, hwnkhe broiler no khe tamo saichung khe songnai. Ale naikardi ha kuphur kuphur tongo lama bwkha. Hwnkhe moso rok phulbaijak. Olai nai bedi leg piece rok bo. Baba ano rohor ha khe o kong thasna ble. Kong tha. Olai leg piece kong tha. Baba ano mui rok rohor ha khe bo leg piece mang se rohor o. Ang nok ni phaiphuru rok bo mui rohor di ri sal ha khe leg piece mang se bo rohor o khe hai leg piece thok rok hi leg piece mang bo sam tuye ble. Khe ba tang pura tang pura de hai leg piece mang ri kisa hai thung pura sobro hari khe sai naima phaio ta. Hwnkhe tabuk si leg piece kong tharo lang leg piece thok sima ba. Hwnkhe mani bo mo to dwknai kho tabuk si derta si kai tong hano. Na ble. Derta. Derta si kanai hano bo si. Mai mani swnam lai maya kho ang bo rehearsal o thang nang tong abano je ama sok thang pai thang song ta le le ta khamya nai ba. Tabo ama mai mi rok songra. Sabo call khaile ho. Ang chakhumra kwthwng chama si wana jak wa ha. Ang chakhumra kwthwng rok no hai chama o. Khira rok hai no ang chakhumra no. Kothokma se moso rok bulta tai thoi na. Chakhumra kwthwng no moso rok khai chala ha kha. Kothok mai no. Waisa pai khai chai mano. Na kothokma tongma tongma na. Kothokma ni ya kha. Kothok. Satung payang tong. Background music belai khwnathok khwnai tongbai laha na. Miya phuru hor twi misil dam dam khe hai dong laga bwtam bwtam tok laiwi santi se manliya. Durga Puja ganai phaisa la hamba dong khlai khorang tamna mwchang sai tong ta. chajaknai tongo, mwnasa puja, mwnasa puja. Sibuk mwtai phuru, sibuk mwtai. Hey, bo ani se. Hey, omo ani se. Tabuk khe mai rok chalaigra. Mai chai khe swkang se mai khwlai rok seleng nai paisa la ha. Omo khe ani mai khwlai singkhe babo se omo no se dorop sa khe sotro rok hwnkhe ba. Ang oro mas mai cha o, oro sara mai chaya ang. Waisa waisa ang oro pura bara tongphuru khe omo piyang no sa si no twi ma thang ko bara tongphuru se bego dai. Hingke olo ni chini mui omo khe mepro horo ang songmani dal bai tamo tamo kangrong. Abo gangla khe, gangla bai alu khe songmani, omo khe chicken leg piece bai chicken kisa tongo. Oro khe waham bai chakhumra khe songlaimani. Hingke tabuk mai chalaigra. Fan, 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 fan. Tola, tola kharnai de. Chalai. Mai chalai. Mare, borok thangna ha, tabo. Thangnai pisnai borok haini hai mairok tuni phailaimani ba, tei ang bo mui kotor chamsogwi kwchar jamani, kwchar mani lengya, ama dorok khe chamsok char musuk tongna khe ba. Khe borok ta thangnai sinai pha. Thangbai siti. Tungya soroile sak sak ba. Tata. Mo tris phailang pai kha maisa mena tabo tes thukras na.